het nal hom zi ham a hi lawa le I het wal zi o ham khat ve tinga le Antichrist Christa do pa kiti thachang he mi tampin I het khial naw zi na he gamsung thunei vai hom khat ta bo so abang kom ting le mi kon khat chun ki phalam lo helen ama chu Antichrist a hitai tin thu hil na chom a hin nei zi wen a he wat sa na achi sa phana US president ane he Barack Obama president ahung hi ti lai chun mi kon khat a hilowa le pathin thu hil het na gilta nei lo kon khat chun ama chu Antichrist a hitai tin thulang samna ani jing wen a he Antichrist hi ipikise na hi ama he koi he itabang ta na ato a iti hung kilang do ding ham ti he het chit na ding a hen Bible thumun pansa ki hil na inei deu hi ikidei sa wen a he Antichrist iti tinga hille athu chang hi English thu chang a hi in hi hi Greek thu chang Antichristos kiti ai ho pa wa chun Christa do pa tia bailam ta he the a hi Antichrist a kimin pha na thumun hi Bible thumun ho a hin mun tam ta a ki sei lo wangin a ki sei na mun phabat ma hen ama hi ki che ta hi ta bong hi ding a hi ana to ding ti pa ana to ding dan hi ki che ta nei hi lo ben he Hiji apot chit na ding a chu Antichrist itabong hiya itabong ta na ato ding ham ti pa hi John le khathat na lama chun isima hele hitin asai na he First John bung ni chang som le ge som ni le ni sunga chun Christa do pa hong ding kon a hitai tia ki sei na sa bango chun tu ta zeng in jong hin Christa do tam ta so do tai hiji chun ninunung a hitai ti I he ve Antichrist to Jesus Christa Messiah ahiti zanom lowa sailep so Antichrist ahiti John bung ni chang som the gate som ni leni sunga chun kichit and John in asai do ne he chuti ma chun first John bung le chang thum ne le lina achun hitin akison kin in he Jesus Christa chu ta sa ahung ahiti zanom lo amata chu Christa do Antichrist do lagaw ahi Bailam ta asay dingin Antichrist kiti he Jesu amata dowa athu hil le amata dowa kisay ta po chu Antichrist ti azong hi het he ahi chuti chun second Thessalonia bung ni chang khana pa thum sung chu isima he le Paolen he chi Antichrist Christa do pa chu man tha na chapa tin jong amin vo in ahi thu phon bung som le thum sunga hen isima he le Sahim ni ta akimin pha na umin ama te ni hi satan mancha Krishna dowa pang ahil hanin ahi sahim masa chu itabang ham iti ahil Revelation bung som le thum chang khan apan ahin akimu in ahi hilai muna Revelation bung som le thum sunga ki se sahim ho sahim te ni hi adi a sahim masa hi wanoi gam pathian dowa ki pun khom ne nei ho Daniel bung segi na lama ki sei Daniel them gawin gawa ana sei do adi a pathian do lengam ho to chun akiba na a umin ehe ahin la John in gawa thil amu Revelation bung som le thum sunga ki sei he Bible them ho chun ahung lung ding phat le ni khu a gam sung thu nei vai hom hon pakai Jesu Christa ha ta ado uwa ki pun khom uwa Gamsung thunei vai hom ho in am ho dei ta alam kai do an kitun do wa satan thunei noya pathin do na ahen to deu chu asai do na hi tin jong a have in he sahim sa Revelation bung som le thum chang khat na pan asima hel akimin pha in ama hi ahung kilandan hi iwana hel lut nu lim tabangin akilange tin zonin asain he ama hi tabang ta na ato ding ham itia hile pathian tai tom na thu ho akam changa akam sunga chana ki khumpi in chule sahim chu thunei na la vai hom na zo se he phat bi chom khat sunga dinga hi ki pi a hi ti pa jong hi isim su su ala hin pathian thun ki chi tan e hi lovin he chu jong le ama hin pathian tai tom na thu ham hoi thona thu ho akama konin apin do sa in chule ama hi thasom le thali sung hi thane na zo se thilbol theina jong kipiding a hi ama hi Krista do na dinga abol theisana hi na to ding a hi gitlo na hi hanlang thulala hanlan ana to he jong la abol theisana hi
nampi vai pi chunga phat bi ke pe sunga he Krista do na he pan ala ding hi ti he sahem masa kisaya kuna hi mu che the he sahem ani chan na hi kyang ngoi no limin akilangin he ahin la athu sei ala sa chu dragon gul pi tabang hi tin revelation bung som na thum sunga chun akisei kin en he chi sahem hi wa noi mi te chu thu zo te na ding he aman thil ke dang bol the na chom ho hi a bol ding thu zo mang cha hi mi hem te hi ama a hung ke he theina de wa he ama lampi a bol the sana he a sip ding hi ti zong hi a ki sei ne he ama chu iti phat la hung ki lang do ding ham a hi lo wa zong le azwa isayu antichrist hin ke bangyal hi ham ai lo a chom ham ti he sei khan the a he first bung ni ne le bung li sunga ki sei do antichrist Krista do pa ding dan le Krista do ho na to ding dan jong so Krista do na anatong athu hil nung suna athu hil do wa Jesu Krista ta sa ta aping a hi ai la wala Jesu Krista pathina ko na hi ti ta san lo zo se chu zona ding a chu antichrist Krista do pa a hi banga chun revelation bung som le thuma jong ki se sahim hi satanin aman cha Krista do pa cha hi in ama hi Bible theme ho in revelation bung som le thum sunga ki sei thum mun he ninunung lam ting la hung hlung ding ade a tho gan the ha sakhanga hi hung ki lang do ding mit mu thei ta hung ki lang do ding gam sung thu nei vai hom satan thu nei ne noya ki pe lut hoin ama chu de tum ta a atun do wa Krista le ami thing te do na a ke salal pa chu hiding a hi ti hi ta sana ne win ta san thei ta a hi a chu ti a hi le a chunga ki sei thum na ko na hi he do de hi ni a umin a hi Krista do na anatong le thilbol thu sei a hi atama anatam a hi in John phat lai first century lai a answer Krista do wa natong hi anatama anatam a hi tai achuti a hele tu lai khanga jong hi Krista do wa natong thu sei le thilbol chu a hi in ila wa jong the a hi ama chu Krista do pa tia jong hi het the a hi a hin la revelation bung som le thum sunga ki se sahim wang he tu ne chana hin Krista do na anatong hi jong le ahung lung ding phat na jong hin ahung so do na ding ni kho he na lai ti hi mel chi thei ta a hi he thei ta a hi